3 stycznia wspominamy świętego Józefa Marię Tomasi, kardynała. Józef Maria Tomasi urodził się 12 października 1649 roku na Sycylii w rodzinie księcia Lampeduzy i Palmy. Otrzymał staranne wykształcenie, a w domu panowała atmosfera religijna. 4 siostry Józefa wstąpiły do benedyktynek, a po śmierci męża dołączyła do nich także ich matka. Józef odrzucił możliwość robienia kariery politycznej na dworze hiszpańskim. Odnalazł w sobie wezwanie do życia zakonnego. W 1666 roku złożył pierwsze śluby w klasztorze Teatynów w Palermo. Filozofię i teologię studiował w wielu miejscach – w Messynie, w Ferrarze, Bolonii, Modenie, Palermo i Rzymie. W 1673 roku w Wiecznym Mieście przyjął święcenia kapłańskie. Tak gruntowne wykształcenie szło w parze z wielką pobożnością. Józef Maria znał kilka nowożytnych języków europejskich, a oprócz nich także łacinę, grecki, arabski, hebrajski, etiopski i syrochaldejski. Przykładem przywiązania do kościoła i świadectwem wiary doprowadził do nawrócenia na katolicyzm swojego żydowskiego nauczyciela języka hebrajskiego, rabina Mozeda Kaw. Wiedza i mądrość Józefa przyczyniły się do tego, że papież Klemens XI mianował go członkiem kilku dykasterii watykańskich. W 1712 roku Józef został podniesiony do godności kardynała. Gorliwie sprzeciwiał się postawom popularnych w tamtym czasie jansenistów i kwietystów, którzy twierdzili, że wobec Boga wystarczy zachować bierność, bo jedynie łaska Boża ma moc zbawienia i niepotrzebny jest do tego współudział ze strony człowieka. Kardynał przypominał więc o niezastąpionej roli sakramentów, wspólnej modlitwy liturgicznej i obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Zmarł 1 stycznia 1713 roku w Rzymie. Pius VIII beatyfikował go w 1803 roku, a święty Jan Paweł II wprowadził go do grona świętych 12 października 1986 roku. Módlmy się. Boże, Ty włączyłeś do grona świętych pasterzy świętego Józefa Marię, odznaczającego się wiarą, która zwycięża świat i gorącą miłością ku Tobie. Sprawdzę jego wstawiennictwem, abyśmy trwając w wierze i miłości zasłużyli na udział w jego chwale. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.